Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja aró uggwá hóbor loi házir ói giyé. Toi bái, fura saf saiyó, beci dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé. Toi bái, foila cúruttu onora ziyán report dekór, yíanor mazé bái UN or torfóttu hoiyé dé, 900 lótiyoré modotor truck ókkol Gaza mazé góli faijjé hoiyóre UN or torfóttu hoiyé bái. Ín loile yían óilde officially report, yían óilde sóiyi. UN or torfóttu hoiyé dé 900 lóti, mane 900or hañsahasí lóti modotor truck Gaza mazé góille, mane góli faijjé hoiyóre. Toi UN or torfóttu hoiyé bái, yían óilde sobse dhoóñr kúcir hóbor bái, Gazar manúic beci uaicca, tiraicca bái. Toi Gazar maincór mukór mazé ar dilor mazé beci kúci óibo, e hána faní lok faiyóre bái. Yían óilde sobse dhoóñr kúcir hóbor, sirif Gazar maincólla no bái, Filistinor maincólla no, onorálla yó. Bekkúnolla yían ekkán dhoóñr kúcir hóbor bái. Onorá etodin foijjonto cúndor gorí tái faijjó, hái faijjó, onorá cúndor gorí asó, kintu tará gulir abasolla bóliyoré tái gúm zai no fare, de no fare, cúndor gorí háiyo no fare, fiyo no fare bái, kessú gorí no fare. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr sintar hóbor bái, ehón Israel ottu West Bank or mazé beci hámla gorér bái. West Bank or mazé Al Jazeera report mutabek bái, Israel or torfóttun aijja yó hámla gorónor zoriya West Bank or mazé bái, Israel or torfóttu ehón Gaza mazé ceasefire goijjé, ehón Gaza mazé kessú no gorér. Ehón West Bank or mazé fura fura ehón Israel or torfóttu lattat hámla gorát asé bái. West Bank or mazé ehón Israel or torfóttu Gaza mazé zendilla zulum goijjé, West Bank or mazé endilla zulum goríbo bái. Pilinglu elaka loi aiyóre uottún open fire gorédde asé. Toi aijjar hóbor or mazé onora report or mazé hoódde Al Jazeera, Israel or torfóttu hámla goríre West Bank ziyán Jenin hoiyóre elaka asé, ei yíanor mazé bóle bái, Jenin refugee camp ziyán asé, yíanor mazé aiyóre Israel or torfóttu hámla gorónor zoriya guli loiyóre háñt zon lóti manúic mara giyé, dazenor uore manúic gáil óiye, dazen mane 12 zonor lóti uore lóti manúic gáil óiye, háñt zon manúic sáf gorí mari félaiye, cóhid gorí félaiye bái, Filistinor West Bank or mazé. Gaza mazé no bái, Gaza mazé ceasefire gorí félaiye, Gaza no, West Bank or mazé Israel or torfóttu ziín Gaza mazé goittó, ehón ín fura fur West Bank or mazé cúru gorí félaiye bái. Yían óilde Al Jazeera report. Toi bái, endilla hálot West Bank or mazé zetót mazé endilla Israel or torfóttu hámla barái félar, ín dekíyore UN or chief zibá asé, onora to sino, Antonio Guterres zibá asé, íbar torfóttu report mutabek bái, íbar torfóttun alosona goijjé, inor babote hotá ókkol hoiyé. Kiyólla hoilé Israel or torfóttu zetót mazé hámla barái de félar West Bank or mazé. Toi bái, ekkán report muúntu sámne aiccé dé, Donald Trump bóle hoiyé dé bái, Gaza loi ceasefire gorí féla. Toi West Bank ziyán asé, yían fura fur kobza gorí féla hoiyóre bái. Endilla yó muúntu hóbor ókkol aiccé bái. Toi endilla ódde bái, beci dhoóñr sintar hóbor, ziyán ceasefire or kúci ókkol manúicottú accíl, yían ódde hári loi fán óibo bái. Kiyólla hoilé Gazare diyóre West Bank ore gura kobza gorí félaibolla bóli kucíc gorér hoilé bái, aró dhoóñr sintar hóbor no né. Toi bái, Israel or torfóttu fura fur kucíc gorér West Bank or mazé zendilla Gaza mazé zulum goijjé, lattat endilla zulum goríbolla bóli, kintu UN or torfóttu inor babote alosona ókkol, mane endilla mocuwara ókkol goijjé, ar inor babote ziín hámla ókkol barái félaiye Israel or torfóttu inor babote hotá ókkol hoiyé hoiyóre report or mazé lok faigiyé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr sintar hóbor bái, onora muúntu zibá dekór, ibá uggwá Lebnanor Hezbollah group or uggwá chief commander, dhoóñr uggwá ibá chief. Toi ibáre hámla goríyore bái, report mutabek onora ziyán report dekór, yíanor mazé dekór. Toi report or mazé hoódde ibáre bóle bái mari félai de, añí onora detail hoi ibáre keéngorí maijjé. Toi bái, eçé to sirif ibáre mari félai, ibár góror muúntu eddur asé dé report or mazé. Ibár detail bái, ibár góror muúntu bái, óite fare ibá kiyólla neille añí hoi no fari. Kintu ibár góror muúntu uggwá gun loiyóre uggwá manúic gun fire goijjé, gun fire gorí ibáre cóhid gorí félai ibár góror muúntu bái. Toi ín hone goré dé hoi faro onora. Ín óilde Israelor ham, honikkáre thiañ diyóre endilla ar decór mazé ar uggwá manúicoré mari félon, zendilla Ismail Haniyare maijjé. Toi buijjó né bái, endilla ar dhoóñr dhoóñr endilla Hamasor official ókkolore maijjé dé, onora hoi faro keéngorí thiañ hábai hábai endilla ham gorai gorai mari félai. Toi endilla Hezbollar commander chief ibáre yó Israelor torfóttu endilla thiañ hábaiyóre mari félar hoiyóre dawa goré. Dawa gorá no foribó, 100% guarantee Israele goijjé dé. Sirif Israele bade endilla ar, Israel Amerika bade inor bade ar honikká e ham ín no goré bái. Toi ibá ekkán dhoóñr sintar hóbor bái, ar Hezbollah lla bóli yián ekkán dhoóñr dhor. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor, e hóbor gán sóiyi ódde óile Hamasolla bóli beci dhoóñr ekkán musibotor hóbor. Asóle yián hóbor biccác no lage etolla. Kiyólla hoilé Israel army chief or torfóttu hoiyé dé, añára Hamasor, ziín Hamasor member ókkol asé, intu 20,000 lóti añára Hamasor member ore mari félaiyí, en hoiyóre Israel army r torfóttu dawa goijjé. Aijja report or mazé hodún bái, 20,000 Hamasore mari félaiyé en hoiyóre Israelor torfóttu dawa goijjé. Ar endilla de 20,000 Hamas itará to sóiyi mari félaiyé dé óile, eduggún Hamas ehón video mazé dehá za dé ki, un Hamas no né ki bútore, iín óilde fura fur misá report. Kintu onora Israel army chief e hoiyé ar dhoóñr dhoóñr news channel or mazé cover goijjé dé, yíanolla bóli onorar foijjonto yíanore foóñsai dite añí. Toi báiyain, aró ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde army chief ibár babote. Army chief íte to 20,000 Hamas mari félaiyé hoiyé, thík asé, onorá report ekkán soó. Ekkánor mazé aijja hailla báiyain e army chief ibár torfóttu resign di félaiyé. Resign di félaiyé mani buijjó né báiyain, army chief ítar torfóttu resign diyóre army chief hamottú íte nize baze neli giyói báiyain. Ehón Israelor mazé dhoóñr dhoóñr leader ókkol ziíne Folostinor mazé larái bondó nogoris, larái soluk Gazar mazé, en hoódde endilla dhoóñr dhoóñr zun endilla military commander ókkol asé, endilla dhoóñr dhoóñr finance minister ókkol uddúa, uggúa minister endilla duwá ya dhoóñr dhoóñr giya ókkol ki gorí félaiyé, resign di félaiyé báiyain. Kiyólla resign, itará resign kiyólla dedde? Onorá ottá, itará resign dedde, itará to, itará hoi fare, itará hondilla ki zulum ókkol cúru goijjé, hondilla zulum ókkol goijjé. Ín dhoóñr dhoóñr katel ókkol, buijjó né báiyain, itará hoi fare, hon zate larái hótom óiye Gazar mazé, itará buli case aibó de hoi fare sairó dhákottú. Totolla itará nize nize basar de, gaáre basaibolla buli ehón resign di félar. Ehón army chief íte yó resign di félaiyé. Ze 20,000 Hamasor giya mari félaiyé, íte aijja resign di félaiyé. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr ar beci sintar hóbor báiyain, Turkir mazé ekkán beci dhoóñr hassa óiye, beci dhoóñr problem óiye. Onorá ziyán hotel ekkán dekór, yián óilde Turkir ekkán hotel, onorá yiánor video last ot dim, onorá e hotel yiánor mazé oin dóronor zoriya báiyain, e hassa yián ónor zoriya báiyain, report mutabek. Toi báiyain, Al Jazeerar uwá report óilde Al Jazeerar báiyain, Al Jazeerar report mutabek e hassa yiánor mazé báiyain, 76 zon loti manúic ebbe homot, 76 zon loti manúic mara giyé. Toi Al Jazeerar agottú kessú report ziín dahá giyé aññí saiyí, íinor mazé 66 zon hoiyé, kintu yar bade kessú thaim bade zun manúic ókkol beca beci zohóm óiye, íinottúno manúic ókkol beca beci manúic mara giyé báiyain. Totolla beca beci 76 zon manúic óile hom no báiyain, 76 zon hotelor mazé oin dóronor zoriya Turkir mazé manúic mara giyé báiyain, aró beca beci manúic gáil óiye. Toi báiyain, gáil óiye de ar mara giyé de manúic kiyólla hoilé oinottún baró báiyain manúic ókkol kuthá ziyán asé, yiánor uttú fal maijjé, onorá ziyán hotel dekór, yián beci uñsolot, yián ekkán faáror uore hotel de yiánolla buli manúic ókkol zunó fal maijjé, úno báiyain lamat hotelor ziyán bíçat asé, bíçat no fori, ekkuare dumurot zai zai foijjé goi manúic ókkol, etolla beci uñsolottú ói giyói goi, faáror tulli mazé hotel de yiánolla buli beca beci manúic luksán óiye, ar beca beci zun manúic zaf maijjé de asé, zun gáil óiye, íin aró morom foijjonto, morom morom gáil óiye, índilla gáil ói giyói báiyain. Toi báiyain, hotel yiánor onorá video zibá fura, fura de video asé, onorá video gán soó na. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Kotoror zibá amir asé, Kotoror baccá asé, íbar torfóttu hoiyé de, toi aññí acá gorí de, mani aññí acá gorí de Folostini manúic ókkol zunne mani gór bari hárái félaiyé, toi úne tarár góror tará abar wapes banai faribó de, ar toiyari goríbo de, yiánor aññí furafur acá gorí tará nize nize. Toi larái hótom ói giyói, larái hótom gorí félai bade tará nize nize nizor gór barir bekkúnore nize bade mani ektiyar gorí nizattú zeén mone hoó, zattú zeénlla mone hoó éilla gorí cúndor gorí gorí mani banaibó ar goríbo, tará tákibo de, yián aññí acá gorí, en hoiyóre Kotoror amiror torfóttun hoiyé. Toi báiyain, arekkán hóbor, onorá zibá TikTok dekór, ar eçé hoóde Elon Musk ore dekór. Toi TikTok ot Elon Musk mani to onorá buzí faijjó, report or mazé hoódde báiyain, Trump or torfóttu hoiyé de bóle báiyain, zibá mani TikTok asé, íba Elon Musk e kinit fare, en hoiyóre zibá TikTok or kiya asé, CEO asé, íbar torfóttu hoiyé. Toi íbar torfóttu íba goittó mone hoór mani zibá TikTok ore goittó mone hoór Tesla CEO, mani Tesla CEO honnúa, Elon Musk ottu mani TikTok goittó mone hoór. Toi Trump or torfóttu hoiyé de TikTok íba mani Elon Musk e kinit fare, en hoiyóre Trump or torfóttu hoiyé báiyain. Toi báiyain, Trump or torfóttu TikTok kinit dóile keén óibo? Detail, onoráre ekkán detail hoi aññí. Trump or torfóttu TikTok, Elon Musk or torfóttu TikTok kinit dóile óibo de, Twitter kinné de to onorá hoi faro, Twitter kinné ehón duniyair mazé hondilla politic ókkol soler Twitter or mazé. Elon Musk e Folostinore support goré de endilla tweet goillé mottor Elon Musk or torfóttu tweet yián lagai féla báiyain, haçi féla, delete gorí féla. Kiyólla Folostinore support no goré, Elon Musk ite óilde Israel or supporter. Toi keén óibo, TikTok or mazé yó fusur, TikTok e ki goré? Folostinor babote hóbor ókkol ar endilla video ókkol tuli de, TikTok e inore support goré, TikTok e inore aró share gorí de. TikTok ot to share gorór zoriya Folostinor ziín abas asé, dukkór abas, súkkor abas ziín asé, aró búmika dhoóñr. Kintu Onora bout dekkó táibo Facebook or mazé diya tina comment gorí no fare. Añí yar age hokkán Folostin or support or mazé comment goijjí de yíanolla bóli añár comment box de bon gorí din hoddin olla. Toi bái, etolla kalla ehón YouTube, Facebook, ine ar Twitter, ine to Instagram, ine to fundai gorér de gorér, kiyór? Israelor fundai gorér de gorér, kintu ehón fundai gorár mazé bái TikTok lami zaibo. TikTok zodi Elon Musk kinne mane TikTok e fundai goríbo har? Israelor baade, Israelor fundai goríbo, Amerikar fundai goríbo, mani loile Folostinor abas ókkol TikTok or mazé cúndor gorí maincé tuli no faribó, lamai felaibo, guideline mari di lamai felaibo. Toi bái, aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi like gorí, share gorí, comment gorí, hámaka zaiba onorar hodin report loi hoiyí. Sosai bái, onora hoilla duk gorí video banai fán lage, hámaka honokka ham gorí duk lage. Toi onora support or zoriya, onora support goror, sor, share goror, yíanolla bóli añí yó mumikká zair banai banai gorí. Sar moto incállah gorát tákiyum. Fura fura acá asé onorar uore, onora support gorí zaiba de yían. Toi bái, aijjar hóbor de dur.